Nyang paleng viral seulaweuet watée nyan, meunyoe basa uroe nyoe viral. Malah hana Facebook. Pane Facebook nyang na papeuen tuléh-tuléh ngon gapu lom. Ha. Seulaweuet jameun. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ya Habibi, ya Muhammad. Neupreh kumat bak ulée titi. Disinan neupreh, wahai Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ya Habibi, ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Disinan neupreh, wahai Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ilôn mak, seulaweuet nyan jameun manyak-manyak baca tu. Pakon na seulaweuet nyoe? Rupanya, watée tabuka kitab Daqaiqul Akhbar, setelah selesai persidangan, Allah Ta'ala neubuka mizan, Allah Ta'ala neubuka hisab, ka lheueh geusidang mandum, tanyoe geupeuwajéb lingkeue tutoe siratal mustaqim. Alangkah perjalanan yang sangat jauh, bak sagoe jih geusidang ureuëng lé Allah, geuyue jak keudeh bak binéh jih, meuron-ron ureuëng jak. Barô trok tanyoe keunan, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad ka geudong inan bak ulée tutoe. Di antara pertanyaan Nabi, nyoe neudeungoe beugét, neutimang-timang haba malam nyoe. Ilôn lheueh lôn peugah, bak droeneuh ilôn payah lôn tanggong jaweueb cit. Nyang paleng raya tanggong jaweueb malam nyoe kon ureuëng droeneuh, lôn. Karena lôn nyang peugah haba. Setiap kalimat yang saya ucapkan, malaikat Raqib dan Atid akan mencatat ubena haba lôn malam nyoe. Lôn wajéb kutanggong jaweueb peue nyang kupeugah bak ureuëng droeneuh, karena lôn marit ngon droeneuh, lôn pakai nikmat Allah. Nafah nyang na lam tuboh lôn, iteubiet ngon rot idông, lôn hah babah, meupok angén deungon pita suara, akhirnya keluarlah bahasa yang geutanyoe inginkan. Mesti saya bertanggung jawab dengan Allah. Rayeuk lôn tanggong jaweueb ngon droeneuh. Idroen paleng-paleng neuduek neudong neudeungoe sagai haba nyoe. Hana neupeugah, tapi lôn meureumpah raya payah lôn tanggong jaweueb. Maka alangkah sangat bodohnya lôn meunyoe lôn peugah haba nyang jeuet keu meukarat lôn uroe kiamat. Neutanyong lé Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat mana? Tajaweueb lé geutanyoe, "Min ummatika ya Rasulullah, lôn umat droeneuh." Malaikat geudong di sampéng Nabi, geujak peungon Nabi teumanyong. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Man nyoe mana tabiat ata droen peugah nyan Nabi, ya? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Meunyoe tapeugah kon payah li ayat Quran. Allah Ta'ala akan geubri izin kepada Nabi Muhammad geubantu sawa nyang seb syarat untuk meureumpok bantuan. Geutanyong lé Nabi, "Meunyoe gata nyoe umat lôn, lôn tanyong bak gata, ata'budullah fid dunya, na ka ibadat jameun dalam dunia?" Nyan tajaweueb keudroe teuntèe. Nyang ka jeuet keupada mandum para panitia, nyan mantong meudaleh ngon panitia. Mantong meudaleh ngon ureuëng gampông nyoe ilée nyang peugét acara. Bék lé neukhianat, kaseb nyang ka-ka. Meunyoe malam nyoe hana tapeugét droe tasampéng ngon maté, pajan tapeugét lom? Geutanyong lé Rasulullah, "Na taibadat jameun lam donya?" "Na, ya Rasulullah, ka lheueh geupareksa lôn bunoe." Gét. Nyang keudua, "Ataubata fid dunya?" I gata ka lheueh salah tajameun dalam dunia, dum salah gata? "Nyoe, ya Rasulullah." "Ka lheueh ka taubat?" "Ka, ya Rasulullah." Malaikat geudeungoe peue nyang geutanyong lé Nabi. Pertanyaan yang terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na ka meuseulaweuet keu lôn jameun dalam dunia? Meunyoe geutanyoe roh ureuëng meuseulaweuet, teuntée saja jeuet tajaweueb, "Ya Rasulullah, Lôn na lôn meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah. Siuroe simalam 500 goe. Lôn 1000 goe, ya Rasulullah. Hana lôn piôh-piôh, lang-lang sakét lôn, ya Rasulullah. Sabe na lôn baca seulaweuet keu droeneuh. Ya Rasulullah, nyoe ata lôn peugah nyoe hana sulet. Na malaikat droen tukang catat. Geuanggôk lé Raqib Atid. Nyoe Muhammad, na meuseulaweuet jih. Meunyoe nyoe, boh mumat jaroe dua teuh. Geujok jaroe, tajok jaroe tanyoe, geujok jaroe Nabi. Geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Neucok tanyoe lé Nabi, neupeuék ateueh tutoe Siratal Mustaqim, neubeuet jaroe lé Rasulullah. Allahumma sallim ummati, ya Allah, ala sirati. Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn di ateueh sirat nyoe. Nyan bahaya rayeuk. Karena iyup tutoe nyan nuraka meulimpah raya hu apui. Alangkah cukup ceulaka ureuëng nyang hana meuseulaweuet keupada Rasulullah. Maka payah tatimang-timang lé geutanyoe pribadi. Ék meureumpok tanyoe mumat jaroe deungon Rasulullah? Adakah Nabi ék geutanyoe mumat jaroe deungon geutanyoe? Seberapa banyak dosa yang telah kita lakukan? Adakah kita tidak mau bertaubat? Siapa yang akan membela kita nanti pada hari kiamat? Maka cukuplah dosa-dosa yang telah kita lakukan. Oh, tapeugah lé geutanyoe, le that dosa lôn. Meunyoe lôn tobat, ék geupeumeu'ah lé Allah. Allah Taala neumeujanji dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Kalau kalian mau benar bertobat, barangkasoe mantong nyang bertobat daripada kezaliman, barangkasoe mantong nyang piôh bak dosa, barangkasoe mantong nyang teubiet daripada kegelapan. Meunyoe geukheun teubiet lam kegelapan, teubiet dari dosa, ho tajak tamong dalam ibadat. Watée geukheun kegelapan, seupôt hana cahaya. Artinya kita gelap tanpa ilmu agama. Ureuëng taubat nyang beutôi dalam ayat nyoe adalah keluar daripada kebodohan menuju dalam ilmu agama. Meunyoe bit tataubat, mak, awai aneuk-aneuk muda meutuwah, meunyoe geutanyoe bit tataubat, taubat nyang beutôi, teubiet bak bangai, tamong bak carông, keubah jahé, tamong dalam iéleumé. Nyoe nyang geukheun taubat. Meunyoe neupeugah lé droeneuh, "Mak, lôn mulai malam nyoe biya kutaubat." Neujak beuet neutem, ilôn neujak beuet hai, hana taubat droeneuh. Han jeuet tataubat meunyoe hana tabeuet. Ureuëng taubat biet-biet adalah ureuëng jak beuet. Ngon tajak beuet lah tatu'oh ibadat lé geutanyoe, lagée haba tapeugah bunoe. Wa aslaha, lheueh tajak beuet geutanyoe göt akai teuh, taturi beutôi ngon salah. Innallaha laghafurur rahim, geupeuamphon dosa geutanyoe lé Allah. Terima kasih kepada mandum panitia nyang bak malam nyoe neupeuhu lampu nyang mungkin le abéh biaya. Kerja keras ureuëng droen malam nyoe. Semoga kita menjadi orang-orang yang mendapat pertimbangan di sisi Allah deungon. Semoga kejahatan-kejahatan yang tanyoe lakukan jameun malam nyoe geupeuringan bacut lé Allah. Meunyoe bit geutanyoe tapeugét Maulid Nabi, meunyoe beutôi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, tugas Nabi Muhammad dalam dunia nyoe geupeubeuet ureuëng ngat carông, geupeubateue lé Rasulullah nyang nan keubodohan. Umat Nabi Muhammad adalah ureuëng nyang jak beuet jak mita iéleumé agama. Semoga kita terpilih, semoga kita orang yang mengikuti jejak Rasulullah. Wasiet Nabi, inong agam geuyue jak beuet. Talabul ilmi faridatun ala muslimin, ala kulli muslimin wa muslimatin. Kiban cara, nyan na cara. إن الله وملائكته يصلون